Voilà les amis, on est arrivé à Akchour, on est parti de Chefchaouen, là. On a fait une demi-heure de taxi. Alors le taxi de Chefchaouen à Akchour, c'était 2,50 € par personne, pas cher, hein. Et voilà, vous avez vu la route, elle est magnifique, les montagnes et tout ça. J'ai vu pas mal de plantations de bœufs, mais chut, ça il faut pas le dire. Allez, à tout à l'heure pour la cascade et la suite de nos aventures.
C'est dur, hein? Ouais. La marche sous la chaleur, mais là il y a un peu de vent, ça fait du bien. Ouais. Mais ça vaut le coup, c'est magnifique. Ça vaut le coup, hein. C'est super beau aussi. Eh, là on a trouvé un endroit les amis, mais c'est formidable. Regardez la petite cascade derrière moi là. C'est pas beau ça? C'est paradisiaque ici, hein? Ah, c'est génial. Après je vais essayer d'aller me baigner là, mais l'eau elle est glaciale. Malgré qu'il fait très chaud, hein, malgré qu'il fait chaud, qu'il y a du soleil. Mais comme c'est de l'eau de montagne qui coule là, donc elle est un peu fraîche quoi. Elle est un peu frisquée. Mais on va essayer de tenter ça après, hein. Et là, Miss Jamila là-bas. On est en train de boire un coup. Voilà. Non, là c'est vraiment magnifique là. L'eau elle est claire, c'est super. Regardez ça comme elle est claire là. Avec la montagne jusqu'au-dessus là, juste au-dessus. Le ciel bleu. C'est que du bonheur, c'est que du bonheur. L'eau elle est glacée. On va quand même y aller, hein. Voilà, voilà, allez, viens avec moi, on y va. Voilà. Oh là là, c'est bon. On va aller entièrement dedans, hein. On va aller jusque là. L'endroit il est magnifique quand même, hein. On est d'accord, c'est magnifique. Bon là c'est l'heure de manger un petit morceau, hein. Donc un bon petit tagine au bord de la cascade là, c'est juste magnifique. Alors attention, on va découvrir ça. 3, 2, 1 et c'est parti. Voilà, c'est pas beau ça? Un bon tagine de poulet cuit au feu de bois, fantastique. Allez, bon appétit tout le monde. Bien sûr accompagné d'un petit thé à la menthe, j'avais oublié tout ça, hein. Ouais, on n'oublie pas le thé à la menthe, hein. Voilà, excellent. Bismillah. Délicieux, le tagine délicieux. Avec le pain, le vrai pain, ça. Le vrai pain marocain. C'est la belle vie au Maroc, c'est la belle vie. Un petit chat, tiens, petit chat. Voilà, voilà. Il est bon le poulet, hein, petit chat, hein? Hein? Il est bon le poulet? C'est bon, Miss Jamila? Ouais, mais elles sont bonnes les pizzas. Ouais. Franchement, ouais. Voilà le dessert. Des figues. Le dessert des figues. Des bonnes figues du pays. Bien Regardez-moi sucré. ça comme c'est beau. Et bien sucré, elle a dit, Miss Jamila. Moi, j'ai pas encore goûté. Ouais. Je vais goûter ça. Franchement, c'est bien sucré, goûteuse. Excellent. Excellent. La siesta.
Bonne journée. Merci, adios, hasta luego. Maybe in the truck. amigo. Soa l'amigo. Ah, le tagine au feu de bois. Tagine. Super. Excellent. Ah, eso. Apoyar. National Soda Tagine. هيا كنت نخرج من الدرهم نيشان. شنو سميتك؟ أنا براي. براين. براي. شرف. شارفين. شنو سميتك؟ بفيلمي با بروبليم. هانيا بروبلم. Ok. Comment tu t'appelles toi? شنو سنيتك؟ t'as demandé Ah, comment tu t'appelles? Philippe. فيليب. Philippe. شرفين فيليب. Voilà, alors les amis, là c'est تعرف الشلال الساهر. les شلاك كاسكادا بيكينيا. Cascada Piquinia. Voilà, ça c'est le nom. Donc si vous voulez venir manger, c'est ici qu'il faut venir manger, d'accord? Le tagine, tout, il y a tout ce qu'il faut. Et le tagine, il était excellent, très bon. صاحبي الأميغو. Voilà. Voilà encore une journée magnifique passée à Chefchaouen. Là, on a fait les cascades d'Akchour. C'était super. En plus, sur la route, entre Chefchaouen et Akchour, il y a une demi-heure de trajet à peu près. Et il y a plein de plantations d'herbes de Provence. Herbes de Provence. Vous avez compris ce que je veux dire? Voilà, sinon les cascades c'était super. L'eau elle est très très froide, hein, comme vous avez pu le voir sur la vidéo là que j'ai mis. Elle est assez glacée l'eau. Mais sinon on avait un beau temps, un beau ciel bleu. Tout s'est très bien passé. On a mangé un bon tagine au poulet en plus. C'était excellent. Belle journée, Miss Jamila. Très belle journée. Formidable. Allez, à plus pour de nouvelles aventures.